Salut les amis, bienvenue chez Sultans. Nous sommes situés à Villeneuve-Saint-Georges et c'est ici que ça se passe. Ah, c'est pareil, il y a du wagyu ici. Là, c'est ici que ça va se passer. Il y a du wagyu en broche de kebab. Et ça sera à combien? 15 euros. Quoi? Bien dit, 15 euros les amis. 15 euros le kebab. Vous pouvez constater, c'est un produit halal qui vient d'Australie. Donc c'est un ami directement avec qui on travaille. C'est un éleveur en Australie. C'est un produit qui est scellé, qui est transporté par avion. Vous pouvez constater. Donc ça va se passer donc samedi et dimanche à partir de 18 h. Et le sandwich, vraiment, c'est pour faire le buzz et vous faire déguster cette race. Donc ça sera à 15 euros le sandwich.